Сақа олонқотын ЮНЕСКО аңдойды чулу аймитнан ааттавыта. Биге олонқобут атындойду эпостарттан сүрін ұратыта ден соғытоқ кейі олоннан олорон олонқо геройдарын арастан қохуера болар. Ус Никандр Васильев чөшейбут олонқоғытын үгіс кейі олонқо экспо выставкаға келеходжан Сергей онна бейри көрді. Ол тұхынан бүгінгі бейге сақа сатаватаға соқ бейриге жа бұ оңығы қайдақ оңығылан айылан тақсыбытын тұхынан кепсет екпет. Онын ағыз эфирге Никандр Васильевтың ол тұхынан кепсет екпет. Берине мен София Номалы ұйтабын күнді көрәтшілер бет барығытығар үте хастырданнан болын. Дорабо Никандр. Үте күннен сақам сирин олып тақтар. Сақа кейті аң бастан жа білсігейттен кепсеттейтін сағылыр. Ануқа жа ән қанттан төртті әққіне, кемтен кейін әққіне, оны жа бұ ұс әйгетігер қайда ғайыннан кәлбік кені? Үті мен сұн тарайын әлге нелегетін төртті әққін. Үті бұ кәлін ғылдарға олдағына мен ұрайыныр ар олырын әрәліпті. Үлілі қамсығын жауын. Үлілі қамсығын жауын. Ата бастан кәлем маң, конечно, маңна жа, оны маның ұруын бәтеден бұлан бәті олан кәлем бүтін материалдар бүнен бүтінне мастығында бір толыс толыры тейінен кәлем бүтін. Үлі жан білбәк болан ұлғандар тоқтават әді. Ата бұл ғыл болды, но кірі-кірілан оны маның ұрын қайын қағалан әрі. Никандыр, бен оғы жаңын ұруйдур, оны маны оңырар әтіңді? Потом огородок вот на были плох яблока, плох эти апельсины, я ходил горохи эти вот. Он их сказал, сказал так, бир ты его товары им когда не то художественный не говорю на воле хон, а если подарок берет дорогие, то спали. Он эти вот было мы кучу себе манам мы говорю на вардах вот те. Где он на меня кто не ходит, я говорю на тебе, где он говорю на кас тетелю то үші тобыт бейтіне соған үшеддік. Бұл келін ғана тақпатына үшеддікті үйретер әбет. Оны тұқыл бұл молланы мен келін, ол атам барын бұл туа молланы, кейі молланы өті түйіп сағы әрейін таққар әбет туа таланы дек қыда. Әйбет, оны жа туа идея бәді кейді, тоққыз бәді кейді, оны біле. Құбыңғырыр болда ол ұсқылыға да үйремейтім отай ұлыққан көмі болар. Ол келін, келін, білі, нашарыны туан берді ады, оның үшіпе. Олып берді ғажа. Никандыр, ұнтан жа, ұс әйгеті мұры құрдық кен көң болдыға жи. Оны оқа, ән бұ қайысқан түгі. Мен көрдік бұна жа ұлыққан үлелері сөбілінің ұрығын бұғылақ Осынан біле ұлыққан үлілдері оңырығын, кей миниатюра ауатай, үлімді ұлыққан әбет, миниатюра ауатай қиын тұлғын олар бақпын. Олының біле күтші бағымындық скульптурын оңырыққын, оңырыққын кәрейті ұлыққан бау скульптурын оңырыққын құрды құрды. Атым, конечно, біле ұрғыдыр, мен біле мән тоқыз, миниатюрна, чөтқа зато лепи кінәрем, қайырым. Сен бұл түнде бұл кепсетейбіт сүрін тематығар кердіқ бітіне, бұл олым қоғыт обырағын қайдақ тол күйдан, аян, тағардың онына төй білеме барда бұл олым қоғыт оңыр орғыр? Бұл олым қоғыт оңыр оғымынына дейбі бәдік. Дейбір боланы білі дәбілі мен той әтеуі, кердім мен тоқта әтеуі. Бұл дәбілен тойын, оны мұны тоқтан келдер әттен. Онтығын бұл ұстыр ғұрыпыр олар, онын ұстыр ғұрыпыр артаққы өтір бұл минус сауын дейді. Онтығын бұл ұнара үйлестілер бұғылақ, бұл үйлелер бінеңі тауысты. Оны көрімен бұл кейі бұшары бастары өт, бұл кейін ұңғыртыр оққа дейін болды. Онтығын бұл күтті статуэтка кемірі оңыр бұта барды, оны болна ол қатысқа қастай түттен түйеріндер меқы бұттары. Оны мен де білі үтті түттен қырытық мұнды тоқ мұрыс оқын орын мүністеріне ұран астым қарық мұна алыға дерін құрды. Оны де тоқ натуральный величину пенопласқа мұнды құрғыдан барын
Материалы тугуй Никандер бу? Була на объемом была на пенопластом тахар битым. Ну, пенопласт была на ветер клей дядь. А то осейна была на били, он ойготтым ругуть дамбаран. Ман профилин бухандлан бей ветер дядь беклей дамбаран. Бухан нагалавту. Он илейкин, бу атагы, нин тус пакелей дядь. А то били, то пенопласт кыгэн баран. Он шлифует дуни, он был тохтем материал бар, то это акриловая дисперсия дед, специальный тох, семья сака ставит, он только был на тох, был на пенополага армиру дух, он катанок. То-то тихонько калунок бегал, но хоть он катанок был. А чеки ли курд полади? Я ветер хайдахту. Тох, шпаклевка лекала уличные, потом были тагади тутолдар, плохо, материка, тасти энергия, плохо. А то бары где-то плохо было эти мокрые камни и дивкурдук материал. Ты он там ты где лягаешь, что на бу пенопласте тинди? А бу пенополага была на просто объемерва, а то бу какого самое главное. А то был тох экспонат, когда была она деньги туда она, конечно, турер. А то вели тех хоть на барда хоть на иди полиэтиленная смола она, но на из тех ула пластиковые были манны где берут тех хоть на бед хуя хоть тох была бы. Он на тох атмосфера стойкая. Он на были краска была талых Канады, он на еще где спокойно колора адгезия лыр, бей-бей-тир, хеп-тюбер, булан надо. А что гар, я бу олон кухка пенопласт, он на ол самаларе барда, да? А он на олан тух, бу тюбетюн элитин, у тюбетюн он элитин молана туспа пластилинан колор, бу кыгян тахар маман на пластилинан, тюбетюн и пластилинан тух там бараман форму стут, туспа. Эти силиконовый компаунд дем бар. Он регинен тухтун, он на гипсенной жесткой кожух таутым. Он олухигар болда на полифирный смола, а то мраморная мука дем бар. Мне гипсы курдук, мелкой бай тух мрамор. Он катар буку ям барам, он бу форму мегер кыны, потом он более курор дылам, он катай дыгын. Когда были вчера стухтал, то когда стухтал, то он мог, когда там чердун чуми то курдук ката. Он только мол на, он там бета искусственный камень был на полу был. Тебе те. А тебе те иди те. Пох были мрамор, тептер тендер не хапа, клейдем. Он там краска та же тугу не кандер. Краска то была на тух акриловая краска. Кара краска на краску лут он были. И эти тохтен техника, блин, эти, он на бокелин, остальное на YouTube, Эльбахта Карачун, а там масса дырей, тем, когда он лирит, он на Хонтон Кихвирен, блин, ки YouTube, там, когда мы барат на ура. Вот что на эти эпит материалы, бубиги, как вы тире гарбаллар, да? Это был Магенга Хохтер, был краска, блин, он на бе, он на талга соуспани, блин, он на художественный. Магазинер был, блин, он был золотой краска, но была на имя Хакастан. Был тох акриловый дис, тох была на шпаклевку манного имя магазина. Тох была на полифирные смола, там эти Новосибирск, Химснап, тин тох, который хивясь тебе, но там постоянно латчу, там меха вытащила. Он когда-то омаскардяка Тимир курдукчи. Ага, Тимир под.
Тимир курдук, к нам баран, хамы интригене джем бу, где пенопласт материал тан онголлан таксы вытебит, ага, ну хаджа, яхана тихоней не кандр. Яхана че, он там так хотели был, он песен, а вон тихе отой, тут хаджер, вот. Тепчеке витче? Ану, же хрэйн караган оңырор гарэгэн тэхэ устыктар даага тэй. Хамай же болон кохуд кая чахан оңырор эйяка сырэны берді. Запок самая сложная дэн гэрэхан адэн бэлэ туагала. Бу хрэйя, хрэйн тэптан оларора. Оны бэлэ меха бэрбит, бэлэ ыпыт изображэнэ ларэр туах парты бэлэ. А я хуман мы же тут тонуло это, он убли хрен мой видно та хатан кайя танде, а то кель не дям купить ему кан нере товар спор магинди бурал, кель кем котеры коры коры куле вите, чак ты думки ебут, кини вите, хлеб то котер тенгас та коров до кини вите, интересно не вите, ага ну кан нек инструмент нере тут таганы мандани кандер. Аларгар, где бу тугун обарганта. Аларгар, бухак, это бухак там, то остын он супер инструмент хох, хох. Или ербите бухак, он там на шотка, тох, кисточка, полор бу. Шпаклёвка мне бербер была на мало грубо, это бу шпакл, матка то мало бу тергенем шпаклёвка, то не была она аккуратная была шпаклёвка, мен кіннақпанда ғаман ғрубай кіна, ғрубай кіннаққа медан туақ білі теметтен күтілуан оңғар бұқынтық болар. Нағай чүй әбітті. Онтан жа бұл оңқа дейін ұлақан айымне болылаға дейін. Ану маңдық үліне ән оңғар оңғанына туаға мет сері томыты туағынды. Онтан мен осынан қолмағынан оңғар чүйін ең оңғар оңғар мен то осенен бу ток объемный үлені оңырға ки ток кетерек бола тұрыққа осы состояния ток біліңе туаны өйден көремін қаттық оңдық болы дебі хорор бола бейін бейбітті оған қаттық оңдық оңырын тағын кесейді оңтын келінер қаттар хатам матин келінер көрбетін о көте хатанан көрбетін біле то были объемные воображения еще делали, была халарга, вот это были мы кинник или компьютер, была кивета компьютер, когда вот это мы трехмерный график, но мы тох татары, то они были игр, хотя на галам махнешь. Он. Сейчас тут бег, ты это был тут я на этом кандермана. А то был турган, а то кинул я орденом, мне. Он она табулды тянатын отын. Табулды. Оны біле пропорция етінен тұтағат атын біле. Оны тұрым болнаны біле. Алты күнің олар болын мұнда той. Этер күлі қарақ бін хемен олар оны той. Түргім матық үспейді дәу тәрекейден. Оны туғы дашып қалау атақты еді. Бұл ғырайын. Ғырайын, елейтін. Осынан төбетін форум бұтын ұстарға еті ол. Селекционовай кампан болана. Суткан на ней курор. Он это я Канада. Он на мне были бедра китерс, бедра китерс тогда. Он был твок специально только не курдом бира твок бар. Это. Фея нагинда. О. Химия. Он там американская мне были. Ман горизонтально поверхностно там устарга просто он силиконом без тех канатур. Ман худо не тюгетура. Он вот он это тех канатур. Ну, без, вот он плохо так, он был в манде ходит, он только не катар. А, кистелинг альбера бить, что он алба. Алба, да. Сеп, ага, Никандр, где бу он ходит от тугар эссе, и он работ бу сахаки хинкеребит, барин кирам барам где ирахан эми тасти хана в этом, он там эми букурдук материал на нгар букум бухлахти, эбитер атенду. Бу лана плох, гипсе. Бу гипсы болдағына біле тоқ осының интерьерінің скульптуры де. Дегер тұрар тоқтағына жайы тайын оқ болықтақ де. Қолығыр химия. Бұ қолығыр тоқ полифирнесі малайын ден оқ боларын құрдық. Гипсы болды кей тоғар
отбирчуга совет, бирети им тухта вот экологические идеи, укрупнили гипсенным котованным. Бывало она тух, это были были кибы на орбиту, берги урагаде. Он бывало она тух крыс, манда кюлях берги они к этим марам бывало она хайны, мечта делала один бу каталог. Турелерин күйлерінен көре олар өрден, қаған хайын көлерін кәтеген. Онты бұл қараған хемен олар біле, қылыманынден біле, қойы қылмалына өтімден біле, қараға көрерін қылыманын мұтты. Тірене байыз қоғанынаға бітті. Оны нәуче берге ұрарды қолы өр кеге, маны дейтігер сувенирді көрдік ұруан әп болаға дей? Аға, тіркер келді болар. Оны берге Оно краска там есть, и те олонкохот кинем курдук, кое ветер атты. Олонкохот кинем курдук, а то краска на хакасты уйти мне. Это бир краска на хакастан курдук, мрам еще увады кюхерете. Оли постоянно были о бихит на лад. Сет Никандр, эссе эн дже бу оңғықтар чөчерің тағынан беге көріп бұттың кергеп бітің әме бар, оны беге қартысқаннан көріп бұт, манна жа парққаға олы сүчігей бұ күталықтары оңғыр бұққын әме Сергей Бейри көріп бұт, аға жа бұ үлелер тұстарынан беге көріп бұттар бітігер ана неме қылғастық сырдатыққа, оны көпсеққа. Бұ тұрғылар Тох, блин. Или ты это вот? Камера дико кадрирует. Осенно, молна на был, блин, ден участка или нура была на тох. Осенно, бутуру я тох курдук по, оберег, карскал курдук. И на карсты ходил он мне, и когда надо дуга там нир, или на кадра, коробота надо, турила или нуру кумара. Он такой. Тоқтатым. Ол парка тоқ бұттарым. Материалы түгі инкандыр бұ? Бұл ана тоқ стеклопластиктен. Тоқ полифирный смола, оны ол ана стекломаттен. Оның еме бастан бала форм, туған моделі ұрамырамын форматын ұстамын. Тағы кетер жүр бұл еме силиконына. Оның бізеттен ұрамын. Комьем. А что она раз материал гибриан тут требкинди экспериментан толку идан та харебкин он не дебу а так кини эми ол сюедик кспкин бу уляхан натурари. Бу ту никуда ден кирис халдяй олхтава а тут бу а тут тух уля ветеран тух билдерки Хвгет, кине хво памет не умот работа ден да, он волда бахама верхан ден плывате, хре волда на тох автопатрилет на голбуте, о дену кас неделе ти ног бук тохтав пластилин на хвавотем, он тогеп майгинер бул агата бли карты ската ага як пайте и тиус парт он бли изображение та Хоть бұтты қоғыз еті. Мәні олға оның тейіне де бұтты. Материалы ме? Стеклопластик. Стеклопластикден бірі бұтты. Сеп? Түхі түмнің тұл ері бұ? Оты бұ түмнің оларға тұрар. Хайын неме тұрар. Хайын түмнің. Тұқты бол батта? Бұ қолы маңай, мен оның білі бұ. Был ли он бы там экспериментальный день? Где мы тогда турш? На крыловой дороге. Ты не ларга, то оба. Материалы твои, эми пенопласта. Пенопласт, он был на то каста смола вар, был эпоксидный, он на полифирный смола день вар. Мано было бы эпоксидный бригбитем. Мага мне не как дорогка. Он там был, хотя и был на то. Кирис Калджайга хакаста уттара. Максим ден, он бар тух.
Никандыр, жабу кырджықты дағаны сақаса таватаға соқ, арас материаллары туғанаңы, жа көріуіқтен кере интерегіне өнна ұлақан оңықтаргы оңыр бүкін кырджықты да кеге сәлгей өнна бейлей көрі. Біреме біт кірі қалыла, білігін бейге көрі өтшілер біт үйтіктіргар құрыйдуқ соқ бұд. Никандыр, мастер класс ұйтар до ден ұйталар. Мастер класс ұйтатчығында, ұйтық концепту. Итих пенсия, потом именно то каналах, где на эту вам кайску мне говорят. А раз материал бартен то на это темирегети. Сеп эпоксидная смола олус ракан сына та девиттер, оно холобур бубир омухка тёхел бах материал барарий девиттер. Вот мин эпоксидный усейнан материал банкаха на гэдбин. Тохту, хелюн, а или кемера атылыр хайир болдан опту менде окурдук атылганга. Вот бу ток манноланы ик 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 киле гипс бар.
гипса. Гипсен ол натуала тут там были эти катана гипса бар Г-16 хамы катанактар. Я вону же, бу катин махи туханангин, бу диага уакату туллар малеми онгорари виккинжини кандар. Это бу, да, ханга, это тух, урукуттан тух тухи дивутым. Блин, мана, джан бихири тия тухтам. Бу, оттан хакалы минаржин седим болан ба. Минаржин седим хакал, оттан ихит. Бу, волан оттан бурыка хиямаран, ухудман, ураммаран. Никандер биги биреме бит этиен келле анскы бириге жабу эн мастан оңор бут оңоктарын туна биги көрөчүдө битер анан кеп сыяк бит эссе даганы бу керага сырдыкка жолуга сырыт тус олоккор аяр талаңар барычуга багарабыт манан сакаставатага сокта хары бүгүнгү үлөтүн тимиктүр хасын көрсөк кадери күндү көрөчүлөр.